Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, semeton sareng sami. Duaning makasami punika wantah puniki jagi dados guru basa Bali. Guru basa Bali punika mangda bisa matembang. Tembang raris, sekar alit, sekar madya, sekar agung. Nah, mangkin duaning titiang ngajahin tembang pupuh, tembang macepat utawi sekar alit. Nah, ngiring masareng-sareng mlajah manguluk tembang pupuh Ginanti. Nggih. Sampun wénten sané uning akéh, sané durung bisa, nggih, durung wareg. Nah, titiang ngwacén dumun dondéngnyané, semeton sairingnyané sampun durung. Nggih. Nanang nangong nanging donang. Nggih. Sakit Nanging nangong nengeng nong neng. Miturut cening jani. Neng dong nang neng nang dong neng nang dong. Karohane luih sanjata. Nang dong neng dong neng neng dong neng dong. Né dadi prabotan sai. Ding dong ding dang, ding ding dong ding. Neng dong nang dong nong neng dong neng dong. Semeton, sapunika carané iraga ngajahin murid-murid ring kelas. Duaning pupuhé puniki, pupuh Ginanti Apada puniki madaging tuntunan karakter. Karakter napi dagingnyané? Karakter cinta ilmu. Nggih. Saking tuhu manah guru, asapunika pisereng kayun dané Bapak Ibu Guru. Mituturin cening jani. Setata Bapak Ibu Guru nyicénin piteket, nyicénin pitutur, majeng marep ring para sisiannyané, muridnyané. Kaweruhané luih sanjata. Nah, cening murid bapak, murid ibu ajak makejang. Kaweruhané ilmu pengetahuan ento aji kaweruhan adané. Maweweh raris kawagedan ketrampilan tan péndah pinaka sanjata. Alat, ya. Kaweruhané luih sanjata, né dadi prabotan sai. Sai-sai nyan aji kaweruhané dadi angon trisaksat angon prabot. Yén andiang buka pancingé bilang tai dadi angon mamancing angon ngalih bih, kénten aji kaweruhan. Sanun ceningé urip, setantun alit-alité urip ring jagaté, iraga urip ring jagaté, setata aji kaweruhané, kawagedané, ilmu pengetahuan, ketrampilané ento anggon ngalih pamuka jiwa. Nah, mungkin tembang masareng-sareng, nggih. Siki, ngawit. Saketo manaturu. Nang béda, ulas suarané. Nah, ulangi. Saketo manaturu. Lanjut. Yén masareng-sareng, dangan. Pasti sampun asané bisa, nggih. Nah, yang asiki-asiki, nah, yang ini, nggih. Nah, saking tingkat nadanya, nggih. Saking tuhu manah guru. Inggih asapunika sayuwakti. Pisereng pisan pikayunan dané Bapak miwah Ibu Guru. Betul. Mituturin cening jani. Nah, anuan tu, Dik, tembang, Dik. Mitut, ayo. Mituturin cening jani. Setata surut-surut yén Bapak Ibu Guru mapaica piteket pawarah-warah pitutur majeng ring para muridnyané. Nah, yuk. Kawruhané luir sanjata. Dasané ngajak makejang, sisian ibu, sisian bapak. Kawruhané aji kawruhan ilmu pengetahuan itu tan péndah pinaka senjata. Né dadi prabotan sai. Sadina-dina, sarahina-rahina, aji kawruhané, kawagedané, ilmu pengetahuan muah ketrampilané dadi anggon prabot ring satu-satuné. Kaanggén ngruruh merta. Kaanggén ngruruh merta. Kanggon ngalih pamoga jiwa. Yén sing iraga ngelah kawruhan, yéning nénten madué aji kawruhan, tan madué kawagedan katrampilan, napi jagi anggén ngruruh merta pamoga jiwa? Saanut candingé urip. Nggih, tepuk tangan sami. Nah, nika pamekasnyané riantuk napi? Riantuk pupuh Ginanti Apada puniki ketah pisan. Lumrah galah pisan kranjingang ring buku-buku paket pelajaran basa Bali, mawinan sareng sami patut waged wikan nembangang pupuh ginanti punika. Nggih, élingang piteketnyané pendidikan karakter, karakter cinta ilmu. Sapunika patut semeton bénjangan, napi malih kurikulum merdeka mungkin. Yén ten bisa magending dados guru basa Bali, kirang becik nggih, ngasih tiang jemak-jemak belajar. Nggih, lanturang malih ring jeroan soang-soang pelajahin, darurat ring YouTube napi nggih, tiru-tiru. Kayun napi ten? Kayun.